Sementara itu pemirsa, angin kencang pada Senin kemarin memporak-porandakan tenda di alun-alun Pancasila, Kota Salatiga, Jawa Tengah saat digelarnya festival musik menyambut malam tahun baru. Peristiwa ini berhasil direkam oleh warga saat bangunan tenda roboh tertiup angin. Inilah video amatir yang berhasil direkam warga saat detik-detik robohnya sebuah tenda akibat tertiup angin kencang yang melanda Kota Salatiga, Jawa Tengah Senin kemarin. Kencangnya tiupan angin membuat tenda sepanjang 60 meter yang digunakan para pedagang untuk menjajakan makanan ini roboh seketika. Peristiwa ini membuat sejumlah pedagang panik ketakutan. Satu orang dilaporkan mengalami luka-luka akibat terkena tenda yang roboh. Tak hanya menimbulkan korban luka, sejumlah barang-barang milik pedagang rusak.